tuđe me sunce grije, moga krša nikad dosta, tamo moje srce osta. Moga krša nikad dosta, tamo moje srce osta. Vidio sam mnoga čuda, puno sjaja u tuđini, al u duši jedna želja osta da se vrati. Ma da mi je zna ko pravi ovako tisne kapsule, ali i po sve daj duživi širinu. A švabe, znaš ti švabe, štede drvo. Hrv, vid, nema tapicirunga. Nisam lud, dala pare za tapiciru, izdurač nikako, onako ne je dugo ležat. A šverca si stago, ja sam čuo da se u kapsilu priko granice more svašta primi. Godine su prošle duge, u tuđini pune tuge, došlo vrime, hvala Bogu, iđem kući sobi nogu. A promisli kako će se moja stana iznenadi kad me vidi posli 19 godina. Odmah ću joj reći da se svuče, pa da pravimo dit. Činco, ej, činco! Ej, sad jope! Otvaraj, pajdu, otvaraj! Isuse ti Bože, maš trasme se koga dževna noćas privjeza. A valina! Kakva valinga? Ovo tute nije tvoj kapsa. Šta prtljaš tute, kako nije? Ništa ja ne prtlja. Vid, ovo tute nije tvoj trec. Piše. Ha, dur, hale, kre, Turki. Pa ti putuješ za Tursku, a ne za Hrvatsku. Ma kakvu Tursku jebe li ti Tursku da ti jebe? Zato je te taj kapsil itisa, jer nije ni rađen za tebe. Pa di je onda moj kapsil? Sva srića što sam ja to navrme vidim, a promisli da si izaša iz kapsila usri Turske. Reci da bitno isporuče moj kapsil! Hallo, Leichenhalle tot Haus? Ja, ich bin Kollege tot Mann. Bitte ist bei Ihre tot, Kistra von Zinzo Kaplica. Ja, ja, Zinzo. Kennst du schicken mir das? Dankeschön, dankeschön. Šta mi da za jednoga sina Hrvata, nema ti zipa. A Cincu, a kako bilo da joj ti podneseš sin? Sine? Ko je sine? Moje sine. Sinoć dok ti spava, ja sam nakupio bočice. Bočice? Čuo sam da to doktori iz bočice izli u nju i da se dite napravi bez problema. Ede, nekom te je svašta. I da muško i žensko ne treba zajedno ležat da bi se napravilo dite. Ma našto to sličilo da ja dođem dole stani i kaže, jedno stane Marinko ti šalje svoje sime u bočice. A ja jedino u te imam je. Po drugim se nisam usudio stat, a znaš ti kakvi su ljudi, moga bi joj ko podval, svoje sime umjesto mog. Bolje se ti vrati, napravi to brez bočice. Ma kako moraš zna da ti u bočici baši? Ma to doktor lako procine i razvoje, more začeš šta god doći. Lako je te,
ti bar imaš će. Sve je tom kriv, sve. Ko, Vranja? Ne Vranja, nego Jozo. Ko je Jozo? Jozo, Josip Broz Tito. Rad njega i njegove politike ja sam ostao Breznice. On je mene učinio jalovi. Ma šta ga nisu uz prilika bila prilika. Sićas, pričalo se da ga je Niki Gostavljen tio uz prilika. I bila je prilika. Moga ga je ki tiču zgrane. Prisili bi njemu plavi vlak i brijun. Da mu nije bilo žene i ova. Odavno bi on bio u kući cvića. Ona mu je spasila život. Jovanka! He, he, Jovanka! Tamom ga je bio na nišanju, a ona stala ispred njega i zaklonila ga. Imala je punđu od pol metra. Od punđe ga nije moga vidjeti. A poslije sam čio da mu i ona radila u glavi. Kaže da mu je dinamit stavljala pod krevet. Koliko ja znam, svake godine kao je godišnica smrti, ona mu plaće na grobom. A mora plakat kad je slikaju i kad su joj tako naredili. I bolje da ga nisu ubili. Jopak sve novine pisale da su ga ubili hrvatski migranti. Lipa smrt. A cinco, cinco, bistar si kirik. Tako bi nam se i poduzeće moglo zvati. Pogrebno poduzeće, lipa smrt. Moja sinu, moj krevetu, kad u tebe legnem ja, i sve brige i svijati dočekat će za mi kraj. Moja sinu, moj krevetu, nemoj meni biti tvoj, ako život nije moga, nek mi bude lipa smrt, lipa smrt, lipa smrt. Sunce grije moga krša nikad dosta, tamo moje srce osta, moga krša nikad dosta.